Also zuerst mal muss man sich überlegen, ist es wirklich der Schluss? Wir haben ja schon oft gedacht, das ist der Schluss. Ich finde, wenn man über den Schluss von Lyrica Sanalis redet, dann müssen wir auch so ein bisschen klar sein, dass es vielleicht immer noch weiter gehen könnte. Das ist alles, was ich sage. Nesse plano, não que se sabe, já está dito tudo. Acho que sai a busca dessa quintal antiga da história. La storia da vos, quella da vosa storia, sul dire che giusto Renzo alla fin finale su Romanau mai, ni motivau mai an der inegada prendere l'energia, la motivazione del studio da fare in vostro progetto. Poi che aveva lasciato mai schon sarà giù quasi fa musica col de vostro album. Qual è schon giù crowdus de quelle fases delle cool produzione un nuovo album della jedina per spegni una voce che è cool e at io vine vaun ados quelle da sei schon stauschet le news da de alti klar schit nos an schon senti okay quelle da crau vini bi da in a midada trel io per me personal fies un ugen vine vaun io crei viel mas e vine vaun aber io crei in via momento klar di è proprio bene. Będziesz liczył na wężu, więc kurczę pań. Pose essen se schon piuttosto eine fase che viene messa in tour, ja, eine fase produttiva, che fa un gran piacere per de co audience schon ja de plice che in sa preusis, cosa ves qua vigni in che direzione vai. Cos sentiamo in marcia, aber cosa mai proprio serpentiv de quatiamo. Quatiamo va la mein feedback perché grad os, special mein os, perché il vos project, co vegni ple probabile bi ple da. Adesso non proviu personalmente os proprio de prendere se un tec ple intensiv ci shock, ci faccia nicht reusesche sauber, aber io si sprova. Je simpel dik met je kleed, in una scida vegni da del noi, nos direct courage. Od cordin tra la gente se tribune spinge se grandes od ispergiri, che buone ore se paina. Se coppa parte allegria, batter in parte le via, da che vuoi simpatia. Pushate fa qua cattiva, cinciata carminci silva. Ich frage mich gerade, was sich überhaupt verändert hat in diesen 20 Jahren von der Bandgeschichte. Vieles, aber auch wirklich nicht so vieles. Questo total. Quei lyricus, el coc, il programma e lirica sind alles. Ne quero pibal piuttosto. Nos figliam party, bui in gioi, ne fima in gioi, figliam idiotisch. Das uns domeli. Oisi usa piuttosto cose con famiglia, cose con le relazioni, kinsa. La grande sfida è de flala lucca dat. Jetzt il forse il greve, ni con certi vedete in se pubblici lux con era più baul, so de da forse un piton de jeans e busci rebellix scopi baul in satz. Jetzt ist de cavao. Also ich sente me bisco curante, de sincer. Ja, dinels semelhantes temas. Also ich hatte l'analogia, ci nos anche che con George, Jennifer, ons. Što se del contengono in dels ferms albums, perché lo vens anda di scibe, ad els temas è nachman dinastai tra semelhanze. Ja, je simpel dik met je kleed, in a krona scida vegni da del noi, nos direct courage. Das ist geil gewesen. Écoute. Je simpel dik met je kleed, in a krona scida vegni da del noi, nos direct courage. Od cordin tra la gente se tribune spinge se grandes od ispergiri, che buone ores. Was hast du das Gefühl, Renzo? No, nicht ganz. Was ist das Problem? Der letzte Satz, das wird. Da nicht.
zum präzis ruchen dirs magari da funzen se budjene tschuf. Das muss wie aneinander binden. Ja. Io credo che era un punto, era naturalmente col buoz de Breitbild, letzten Festival venjavel jubiläum. Lu wenn us mir aus sinus wenn die hey. Dann nus wenn venjons schon Lyrica Senales, war venjons. Sin qua jubiläum wenn us da ciao hey lenen in gafazzi, ciao lenen un po'. Nus stem us assi in Unix, ciao, io credo che nus wenn fac culle liricas bia diverse musica van conto un geo più bianco qualche investor ciao che nus ci den concerti di sia insomma A qualcosa è per nus personalmente in radio, in dia, in Shada. Nus ven stau vivere in cool temps con bia cool jeut, de crec per tot quella generazione che te claulirica se valti grandos. Also doch cool da und ska fa tot zusammen in der biala finition. Jetzt spera che gertedi nus ad in successo commerciale, sco deci di mi ligioni.